iri khomina ai khalurga yamna pindi mini isabu laksakibasi mama ama oi aina kaidongda lemna leithokloi tumina leithokloi hausingmak nupi masadugi mayumda satkadabani leina nang nupi masadugi mayumdo khangba natro khanglabadi hausingmak salasi kanaroi pantharaga leibaga leina na khangi inama iri khomina lao adudi ibani puna salasi asumna hainaduna iri khombi amadi leina ado leisna hogi mayum tamna asawuna mang thaduna la I konthong kansilakpada ngairi ayuk aduda misai ayakpa amada laure iri khomina yumasi bumi leitabro imungdagi salai nganbi ado kauba taraduna mapalda thor salai nganbi obada leina ado lawai lutonda lamla nangla leisna haisi salai nganbina aikhoi ta leisna di haksang ngamdaduna imungda lei iri khomina adu oiragasu wari sanage tawbani leisna bu unagi haibagi lakliba makhoi anigi mawong matau wangang sangang ka hairobadi afanungai gi matangdadi mandri mata leisna di masangam dabaga unaba nungai gadaba mandri asi khalladuna haisingbi tanjaminja khangbi salai nganbi ado na thairaga asumna pakumpira waro yadi ita leisna unabado nungai do mandri ini hoi ma unaraga hainingliba singdo aingonda adumak haibiramo ita leisna di masangam dabaga tumthakri ai horen mana mikap thoraklaga tamjagi ado ngasaisu hayaudri fida somda lengsin bigadra iri khomina phamba lakpanati ai khoi thadrabasu yarani fida do leina na inama haina haibado hairo mafam sida koina leiroisi tawgadaba ithaudo pangthoklamlaga sat hankibana fai iri khomina leisna da haibaga nangonda haibaga chamanaraba natro nangonda adumak hairamlagi mana horen mikap thoraklaga tamuko ai yoi miyaibu pokpa mamani isado ibi ama leisna gi hangtakta siwanaba mafam marang amata khangloi dauri aduna isagi punsidagi mahak laphawna phagani iri khombigi wadu tabada salai nganbi ado angak popo asumna mairik pidagi maija oirakani haibadi mangda faw manglodabani adubu haising labi tungi asanba mideng uba ngambi salai nganbi ado asumna pakumpira thokiba thodoktuda ita leisna gi maral karino mayamna haibibasi aidi wakhal taba ngamjadi leina na leisna gi maraldo masana khangjafam thoktro awon chabi numit lainituna amukta nupa ani hai haidana koirabanina amaralga khanglamlaroi nupa na awafamda tabasi akhatpi waraktabi nupi na khoi kharanani thokanba ngaktani salai nganbina adumnadi lana pakthokpiganu ita leisnabu ini hoine leisna gi maramda kari khanglagi leisna gi asengba nuksibado amakpa oinaba masin marang oinaba sinbinu leisna di ibung yoi mai natana atei kanadasu thamoi ani longdi amidyam bisu tahanbiganu iri khomina ibima nangsu namai faudi fajana thai hai namana pa nabung naupa naga warak tabi yamna mali ngang thok saktorok liba warak tabi dauna tauba mimang thokpa manba ama yauri ai khoi si nangondagi udagai halibani numit ha ubasi ai khoine kharadi halini he nang nai khoi gi sinthakta khumlibado nangbu leisna gi kanano salai ngan bina ine ai budi warak tabi oijeragi ini hoidi yumbalon phajana thaksi khasi khangba imongdagi haurakpanara asum aran thida kai ngangningba naning tamlurani asi haidana mafam asida laklibasi adugo wafam amana ai leisnagi I mari dagisu henbini leina kayada kalib masulno tharabadi ngasaina haurani sungong matol songbogumna songlani haiba iri khomina amana manaba punba saktamine haibado masigi nupi masa asisu ahal laman pandaba imungdagi haurakpa oirani adunani khumdoigi masilsi thangatuna leiribasi maida asinaga hayeng mayum palodoiba as imung adugi khanbada haujiktagi aidi wabiri wadaba ngamdi leina amadi iri khombigi waduda salai nganbi ado asaubuna kham thengkhri aduga ani aduda onsinduna asumna hari ini sing aigi maramda ita leisnagi maramda khana nainaba lakpiribasi mafamsi nakhoigi khungi lampak alaipunga oiraboi namina nasing aduda ubirurabo
Inesing kontong somda leiri asat khiba yarani aikhoi gi haurakpham nainabiyo haijekhiba leijadi Leina na yamna ngamin hi masi nupi masa si maril bonthongna leikhri aikhoi busu salu kaina tandraga su tawri taunghambi salai ngan bina songa thija bisa nakhoi ga onchina ba tali thabak yamna lei iri khomina is aikhoi bu songa thija bi kaina su hairi nangdi tingong gangong la salai ngan bina aikhoi budi tingong gangong oiri phari khonjel su adumak taningi mina nungsibi songa gi makholdo mina nungna thaning bani madu khangna satpiyo yare lengbi kro kithum puwisa iri khomina tandra basu satkani atawbadabu Leisna da hayo isagi wakhalado thado hayo ngasi haiba numisidagi managani aikhoi yungi mau oibadi oithoktre ikhu saba ima wama thijagi yoi miyagi mamana laaga hairami hayo asi haidana khara tamuko salai ngan bido yamno usitana no I aduga makhoi ani yeng asumna hairi I nasa nupa phurak bagi wakat lugide haidraga ona taina bada thingel taina ba ngamdraga nasikhongda taini haibado tawbiranu khiri aduga ita Leisna na nakho yongi mau oiba haibase soidrabani nangna haye saribado saring oiduna toklagadabani sinda haibada yamna nungaiba thabak oina utpadadi yamna lubani khangidana saring thibisa Leina na ai yamna sauningida masigi nupi masasi masamse poiningkhreda iri khomina aishuni magi wangak sangangsi khoidokse prok sai Leina na inama nupi masasi araiba amadi natti mana ngangthok saktor liwasingasi masidagi su lamtara heladoini amagi Leisna haibaduna iri khomina madunaga aigi yungi mau oirabadi aigi imungsi kangkhong sairadabani aigi naitom poksaba isa yoi miaisi pungloi loiribima salai ngan bina ho karino nakhoi ani thongal duda murum sonaribado ani do wa maka tabatali salai ngan biga mana ningtraduna thongal lomda thokri karinungi haibado yaukri ani adu lambida khoidok sawatna lak engai tuda asangbi amati tanawbi gasu mayok yari sor ama hondok khibada ngairi ama amuk haurakli asangbina aikhoi yanupa dubu aduk tamthina nasa nupa duna phurakli badubu mama nangna insin bro iri khomina oh noira singlem ba haibadugi mani singkan bi haibado anoi na yanupa duna aigi sanupa gi makok thugairakli basi asina karino tanawbina adudine mana tawjarobagi mahai fangjaba migi makada yetlabadi sai saba tabani hawai mato lamaga saba sanbi sanaudi inkhol mapugi sai hauna sani hauna sa Leina na aina tabadadi hawai mato lamlubasi sannasi nakhoina yanupani haina takhida asangbina isi haigadra inau haigadra wasi makha yamna sangthanaroisi hek sangdokpa matang ama yauri Leisna do ima oidunadi tokloi nakhoi nasa nupani yetpasi yelidako yeliba makhai urigum sangdorai tensinaba tausi nasa nupado warau migi makada yetlabadi chayamna sarakhini iri khombi asangbagi waduda khoidau thitkhri masu khangi asengba wari pomba adu pakhang leisabi makhoi ahungi marakta lainariba wari asi single mana maral thaijilaga Leisna bu mirai khibani aduga magi masanupa yoi miyasina nungsina khibani adubu masana mina phurak pahaibagi damak lanjadabi Leisna si maral thangjing khibani masanuk sibe henman khibana adubu maha khangdabanati khanglibani Leisna landi isam samjabi nupi masa amani haibado karigumba mana Leisna si mamou oina loksindrabadi hadak mapoki masanupa yoi miyasi aranba tahoragani migi makada yetpo oina thoklagani haibasi mahak masana haujiktada wakhal tarai kayada puksel pikleba matawasina masa asi miyamna lana urambasu yai Leisna bu masa yoi miyagi khallaga mamou oina loksilagi chapchana lepri iri khombi ado ngasai mana salai nganbiga onsinaduna chinda paudana khanageba singado khalluraga nungaijadi haujikti matang si yaurabadi min helanda yadri khankri mapukning olabi iri khombi ado masa amadi Leisna gi damak kai amongum masung phalai iri khomina
Ho na khoi na ya nupa du da wahang amakhak hangu Leisna na mabu karini haina khange yo amasil makna pokmina ba mabung magni haiduna su pakum pi khrabani pokmina ba mabung magni khallaba sida mabung amaga masal amaga karamna luhongada bano ha madugi saruk aigi sanupa yoy miyaiga Leisna gi luhongada yamna lemna na sanupa do miya mangda kainya dan piru law khara haibiyu iri khomgi wahai singadu wa maka tabang ngam khiri makoi ania do Laina fawata singna ngakri iri khomigi wahai singduda Laina na kharino inama na ngangni ba singasibu inama bu ngawrabro iri khomina inama ngawdi Laina inama si ngai haki ningamdaba amana lamjing oiduna lana lambi setlori Leisna mara leiti Leisna bu aina isa yoy myai loinabi oina lawrakpada mama ama oi ima bu taram na okani Laina na inama aisu ngai haki wakal theluri lanjetabi Leisna do lana pakthok piruri iya yoy miyaina pamjaba hiyangai gi tha sida mara luhongna ba yum kai semjin bana asumba oiragani khalli iri khomina madumakni tawgadabasi ingja tapsabi hiyangai mana lakpa ngaigadabasi wadorida Laina na warabasuwana iya yoy miyagi khalaga ngaiba tare iri khomina Isana imaugi damak mako kaibabu kaijirasenu asengma nungsibagi kaibadi hayengwai tungnap chata wari lija horasani Leisnagi damak yoy miyaido mako kaiki asumna ani adu wari sana mayum yauna bala I yoy miyai adu magi ka atuda hiptuna lairi thongna ududagi yengthokhibada uri tera panbi adu mayol songlibadu mamit koptaba makai yengjai aduga mathalta ningsing momo nokjai singli amada mangonda pura khibagi saina do kawba makai mamai duda changtrik sang mina pura khibadugi saina do phawdabagum thongna ududagi uriba tera pambi makhongduda magi mamit ado Leisna do laina sum amathetuna laibagum ura I Leisna na saina kholtubu kamdaugi nungsibagi akanba thumdauna yakpa mayak ado khangba ngambiribro saina kholdugi khalubada amuksu nungaiti aigi damak sai sabado yoy miyaina nasunglangi sai sabu sajarasenu nangi damak sai sabasi kaidogini saina kholdanati masidi nungsibagi sangyengni kayamuk yamna khangba ngamge haibagi nangi damak aidi saina masing yamlabasu kaidawegini saina masing yamlaga nungsibagi magulasi hengat kadabani Leisna na adubu pamuba nangna aigi damak saina phangbadi ningol pukningna maisalangli anangi asokpa mafung khudingdo aigi nungsiyening hullagadabani nangi senthokhiba igi isal khudingdo aigi nungsibagi masusu yaukhibani ngasi aina tera pambi makhongsida liaptuna pamu nangi sakam yengjabadi nungsi sengau yenglega ningolna pakhangi saina kholdo kokhon bangambra haibagi damakni yoy miyaina Leisna aigi asokpa sidi phakini saina masing khangdana punsi supa phangjerabasu aigi thoine saina sigi damak ai nungnangdi amaromdana singlemba ado mahaksu mahaki kaduda lairibani mahaksu wakal kayamasu khanjeraga lairibani matamasida mahaki mapadananjoi ado pibaka aduda changai masanupa singlemana mondrangda tauduna lairamba ado thengnari mapa sangakpa ubada singlemba wakal tarai mapagi mamangda khaji ikaiba tawna fawi khana sainabada sokpa sida Leisnagi wakalda mahaki saina khol ado kaururabani dananjoina yebungo nang muna sado chikpa saba khara pharabra kamdawi single mana khara phare paba ngasai gi mana masing siamba hidak ado thaklobadagi dananjoina phabu pharabadi phari ado matung manau mi khatnaganuko nang angang natrabani ipagi dinang khaktani aduna
Ipa nungsa yamna thi ko. Singli amana hoi baba ai khangjari. Dananjoy na ipa gidi nangna pambado ai gisu apamani. Athunamak ipa na Leisna do yum asigi mau oina ba thaurang tauragani. Singli amba Dananjoy gi wadu tabada harau zai. Masagi asok apal sing ado ngayak yengsin biram laga piba ka adu dagi Dananjoy thokri. Asang bi amadi tanau bi ado mai hau khai sauduna mayum yaurakli. Singli amba ado makhong nama sektuna ningthina chatpa ngamlamdri. Mangol da fak masa ma thaduna phamduna leirami. Mani ani ado isuk sukna lakpada ubada pakat zai amuk kaidawrabana khalubada. Singli amana kaidawbu yauragi ini koi sinda pomlaga laklibaduna tanau bina mina laksakhibasi aidi yamna pindi ko khalu khalraga khoidaw se pangsaude ek saungningi mina hinjin khibasi. Singli amana kanana kari harak lagi ini asang bina o mina makhau pongna wa sauna nganglak leibani khana bagi saungning man khiduna paw hangba seluwada mina ithakta karaga ne thabirakli khongjai na pi dauna phoibada wana thokadra khaluba mina irai laina ngamkhri. Singli amana adu maramdo karino haibi oine. Asang bina lambida iri khombi amadi lainana hairakpa wahai singado tithadana tammi. Singli amba ado nari ngaiduda mane singaduna tamliba paw adu taraga hena asauba ama haibado oikri. Asang bi adusu yamna saungningi sor sauna holi wa ngangba khoding Singli amba adusu masa ado niklibani. Singli amba asokpa anabaga faudabagum tawraki mani anigi wahaiduda ani adusu tanjaminja khangdabi haibado afaba wadi amate khaidi aduna hena asauba ado mathoi hapkri. Singli amana aina inenida thabak amata sinabasi fajana mai pakti wa yamaga toi mina sumngamlaga tokpasi aidi awaba oiri ini Leisna mo mina singnaduna aigi khutagi mina munduna laubadi kaidawnungda ngamloi phari ni ini hoina su ngamdrabanina ai mabu faduna lauragi aduna mai yalagani. Asang bina inegi bungo Singli amba nangbu ngaurabu nupi phaba haibado wathok yamna saugadauribani. Tanau bina mu hai wathok sauge hairabasu saugjarasenu kaidawegini mi khwayamasu phanari kaisu kaidi bungo apa manupi di pharaga lawdabani. Asang bina madu chatnaba yaroida noibo nupi masane yadaba phabasi natai di saroida. Singli amana natai sage sau charoi tu aigi de lepkhraba khongpham amani ashuna mathau sangjinkri. Singli amado fana asang mina yadrabasu tanau bina singyangsin bagum nungsi mairi lakta mairan bigum mayungda songsinduna siba kiraktri. Mamanaba singado angang thaduna kawallori nongnini asida haksang khara pharaga Leisna do phaduna lauba haiduna warip nakri. Leisna bu matau karamna fani haujik makhoi masel ado kupna khanari. Damka na mayumdudagi chingthoklaga faji haiba fauba yauri adubu madu phajamani haiduna toi mahakna lambi lamjauda matana satlingai pharasi warip nakri. Mahak soiduna di lambi lamjau sida thoklakani maduda khudong sabasi lahaurasi sabsana khanakri. Ashomdana Leisna do masa ingam ngamdraduna laibaduda salai nganbina ita chakhra sarasi. Leisna na ita ai saningtreda salai nganbina adubu hekta yaradrani ita nasado isok sok thabadongna sui sakto sadrabadi nasado yamna sonsilagani. Leisna na ita ai saningba thakningba amata phaukhidri aigi anabasi kari karamba anabano haibagi ita isa pumbasi singkabagum wai amuksu sadau hek thongi amuksu hek yangi. Salai nganbina isinga sonbado sangnaina pitau hairambani madubu thaklabadi itage anabasi soidana fagani hairami ita. Leisna na ita ai phamungda heptuna laibasi awaba haibado oiri
Aibu amukta mapalda puthokpiyo. Mangol masi amada ngaihak pothagi. Leisna na haibagi matung in salai nganbina samduna Leisna do mangol masi amada phamankri. Leisna do mangol ukhoktena duda ngaduna fami mamit aniya do haifet oisiningba fauri. Mangol ukhoktena duda ngana mamit ado uirum tauringaidani mana laibari oiduna thabak tauramba sana konung ado mai sakpugum urari magi mamitta kanglei-pung mayol asi la lakpugum samin kayamasu phaurari tunglam sata thokadaba thawdok kayamasu urari koireng sanabu phaduna puba British na iraibak iramdamasi lauksin khiba mikha ponba leibak ama tungda oihauba ningtambagi mahauksi mangkhiba leibak kunai ama Leisna gi mamit aniya do uisillamadagi pangthorei Leisna do asumna mamit aduda masen marang uduna pukning wakhal thamoi ahum ado mawong phauringai sida makhoi gi thonga lomdagi Amaiba Pibarel ado changai magi mangda Leisna bo handak marak yamna toina ui kaidobo yaurabanu khanduna laklibani matam khara mahaksu mapalda aruba thabak amagi leiruri Pibarel na Leisna ipagi bima Leisna do Pibarel gi khonjel tabada mamit ado phajana singak Pibarel na lepaga leibadu ubada Leisna do mamit tagi mapi sinthar magi yamna waraba siraba matam amada Amaiba Pibarel na mateng pangduna lakhibado Leisna na ipa nasadi loiba naidi awabasi isha ngamdraduna leiba kuiri nong nini asi hamsat hampoinari pa asumna aniyado wari saba haubada ngairi salai nganbi ado imungdagi thorai salai nganbi Amaiba Pibarel gi maramda Leisna na haibadagi khangjari Pibarel na magi mateng yamna matam amada pangkhibado Pibarel gi phida amasu thari Pibarel na mathamoida khanjai magi mangda hantak marak yamna toina Leisna asi okhiba ado chumlari Leisna masangam lamdaba asi ait apanamuk lairamba asi salai nganbina Leisna gi oiriba phibam masida wari kaya amasu tamjari handak marak honglakliba Leisna gi mawong matawasi Amaiba Pibarel na Leisna gi khudang mihul ado paiduna yengi Leisna ado sondam nadam ukhokten aduda adumak nga thaduna lairibani Leisna gi khudang mihul ado Amaiba Pibarel na hek paibaga mamit asida saukraba lel ama ingkhola sigi chu thik mari asida akoiba asida koisa satuna laiba ado urai lel ado sana masugum phudo lel ado phajabadi mapal naiba nati lenduna sathek tamli ingkholdugi santhong pangba maikai aduda marai tasinduna lairibani maya launa kaduna marai ado phi kami santhong mapadudagi singkhai tamna amuk thek tuna chati singkhai mairamadomdagi kha pangna amuk mathek thi khadagi amuk awang pangna haigatkri adumna maikai mari koina chalamlaga lel ado Khagi Leihao makong adu tamna kakhatkri aduga mathek tuna masa maring singaduda thek tuna laikri lel adugi maku ado amuk chumthang masu taret kum sana masu dagi phudora Khagi Leihao makong aduda chumthang masu taret ado khankri lel aduna adumne hek tawbaga Leisna adusu masa ado thektora lakna fana bangamdana taibang wakal ta khidri lendawna masa ado tawbukum haura situna leibak aduda setpa haurari Amaiba Pibarel na aibima ising khuzai amata purau tairel haplaga salai nganbi yang hari salai nganbi na ho ipa mina kupada salai nganbi ado tairen amadi ising khuzai ado thaurang tawduna puthora ising khuzai da luplaba tairen masado longna pai Amaiba Pibarel lairol kayamasu choli asumna tairen masumado Leisna gi masada lairol sonduna sahinba matamasida Leisna ado unsa singado marangi adubu khikli bai singaduna masada thengkhibada lendawna satke tawramba ado phakri mathek teklamba singado Leisna ado leimai duda
ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯨꯝꯊꯥꯡ ꯃꯆꯨ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯁꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯤꯞꯐꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯏꯄꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯏꯌꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯃꯝꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯥꯖꯤꯛ ꯅꯥꯊꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯀꯝꯗꯧꯒꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯍꯥꯡꯇꯛꯇꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯈꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯛꯁꯤꯗꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏ ꯃꯔꯤꯗ ꯌꯥꯎꯕꯒꯤꯔ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯏꯗꯒꯤ ꯁꯝꯊꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯂꯥꯠꯂꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯧꯔꯛꯇꯕꯁꯤꯅꯁꯨ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯄꯣꯛꯅꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯂꯩ ꯃꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯅꯣꯡꯀꯣꯝ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜ ꯂꯪꯗꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯍꯜꯂꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯄꯥ ꯏꯇꯥꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯒꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯏꯄꯥ ꯏꯇꯥꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯍꯟꯕꯤꯌꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯏ ꯇꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯁꯤꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗꯪ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯏꯄꯥꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯏꯄꯥ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯄꯥꯅ ꯐꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨ ꯂꯥꯏ ꯇꯥꯏꯔꯒꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯔꯩꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯏꯄꯥ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯩꯊꯥ ꯂꯩꯊꯥ ꯇꯧꯔꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯂꯥꯠꯂꯝꯕ ꯑꯃꯟꯕ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯄꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯉꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯄꯥ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯐꯪꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯍꯧꯕ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯤꯔꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩꯔꯥ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯃꯟꯕꯗꯨꯗ ꯍꯩꯊꯥ ꯂꯩꯊꯥꯔꯔꯤ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗꯛꯀꯨꯟ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯟꯕ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯍꯛꯄ ꯏꯄꯨ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯉꯁꯤ ꯀꯧꯕ ꯀꯣꯔꯧꯅꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯨꯔꯥꯜ ꯇꯥꯡꯕ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯂꯩꯍꯧ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯇꯝꯖꯕꯗꯤ ꯅꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯅꯌꯦꯛꯆꯥ ꯏꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯅꯄꯥꯆꯥ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯃꯣ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯣ ꯅꯃꯣ ꯃꯤꯔꯛ ꯇꯦꯜꯍꯟꯕꯤꯌꯣ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯆꯪꯈꯣꯟꯕꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯁꯤꯟꯅ ꯊꯨꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯃꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯇꯔꯦꯠꯅ ꯇꯣꯡꯂꯕꯁꯤꯗ ꯃꯤꯕꯨ ꯉꯥꯎꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯑꯣ ꯍꯦ ꯇꯝꯐꯥꯕ ꯉꯝꯕꯤ ꯌꯦꯛꯅ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯥꯌꯣꯟꯕꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯣꯛꯂꯤꯕꯤ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯅꯥꯄꯣꯝꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯍꯧ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯏꯔꯣꯛ ꯂꯥꯏꯁꯝ ꯅꯨꯡꯖꯤꯡ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝ ꯏꯍꯧꯔꯤ